Thank you, sir. Tini prai sonda 6ta digi Soilengta thanani under o Chalita Sora. Ar jaga o khoroksa bumung khe Sada Mohan Tripura. Bono silai bai kokjago hinwi chwng khobor mankha. Kisukhoner moddhe no bobo oro Soilengta hospital o phai admit wng phaikha. Hwnkhe chwng thangwi enquiry start khaikha. Enquiry khaiphuru chwng mankha je kwnwi mane kogo hi, mane obhijog khlaijak kha. Kwnwini bumung kha Kormo Singh Tripura, Khakcha Mohan Tripura. Accordingly chwng para thangwi borok kwnwino detain khai twi phikha. Chwng tabuk specific case register khai borokno arrest khai khana court o forward khainai. Je silai bai kokjaknai bo to injured, motamoti kaham mane injured wngkha. Bono oro Soilengta hospital ni hoite bono district Kolai hospital o refer khai rwjak. Koita dige rogo wngmani gothona obo? O gothona 6ta dige, sonda 6ta dige gothona wngmani. Hwnkhe je borokni uporo je obhijog khainai, obo khe sabo obhijog khaimani? Obo hwnkhe je silai bai kokjaknai bo nije no obhijog khainai. Je jaga gothona wngmani o parani bumung tamo kwlai? O para hwnkhe Devendra Para bai Joychandra Para ni kwcharo, abo Chalita Sora BC o kwlai. Hwnkhe tabuk borok bo thana o tong? Borok tabuk Soilengta thana o tongo. Thik ase. Gothona wngmani hai wngo, chwngbai baksa thanai, kainwi borok thangjak. Bo to ang diphuro 12ta somoio ani chalano ang jang nugo hinchidi ai hin himani, o chwngbai thanai chala, bini bumung halai Durmojoi. Bo chuak khano. Chuak khano ani chalano kuphai khaioi. Bini card bunduk ladi hinwi bo hinjakgo, bini card bunduk bo laha ang 2000 rwgoi rang kwrwi hinwi do. Haibo si rang bai chuak khanha ani chalano. Waisa joma khaiye gari reserve khai thani hinwi chwngbai baksa thango do bo. Hai lama dayo halai onggo laha. Biri nung laha, biri bo nung ha, twi bo nung ha. Sirini basa ha, sirini basa yakla khone khotam seha, yakla khone khotam seha la isa la ani chalano koha. Gada bunduk bai? Nong kami khe boro? Chini wngo Devendra Para. Gothona wngnai halai Joychandra Para. Joychandra Para. Soilengta? Acha, hwnkhe nini bwsale tamo samung rok khlai? Mungsa samung khlaiya. Hwnkhe? Ai tang chao, khai chao. Hwnkhe je guli khainai, je firing khainai, bo bai khe bahai khe sinilai? Sinilai, bo to Joychandra Para, hai chwng para thai cha do. Acha, besi, acha. Besi chaliya chwng. Emo ki borok duijon ni bisingo kaisa bejal twi no o gothona wngo hai da? Gothona to agi o Kormo Singh hinai, obo to chini jaga no swila phaijak. Acha. Khana ha, hai jaga swijak hinoi, hai chwng go saya hinya jak de. Chini jaga obo phatwi bol phai ha. Hai nwng chwngno swngya jar khai tani phatwi bol phai ba. Hai hini chwng go ha. Nini phatwi chara no nwldi nwng irini phuila di hai hini hina do. Hai bo to nwlya. Hai koi dome ton jang nai phile nwng tak sile maya ulo bwtwi maya ai rok hini tong jana phile. Bobo tongo tini. Hai bini wngkha Kormo Singh, bini bumung hai. Hai aro Khakcha Mohon. Bo chalang nai no nung. Acha, borok duijon tongmani? O duijonni bumung tamo khe saga? Khakcha Mohon Tripura, hai Kormo Singh Tripura. Borok para bo o jaga no? Boni Joychandra Para. Borok Joychandra Para. Hingke borok je gada bondo tongmani koita guli khlaikha? First di dayo, chwng kokhoni ekta guli kogo do, ekta guli kokha lai, hek chwng ani chala bai sama sama se. Pura kok tilai, ang suda painai. Hai, ulo hala ang daisa kokha, daisa kokola, ayu hina asukha, ayu hina asukha hala, isala, ani sala, ano surbu guli kokha, surbu guli kokha hina. Ai phone nekla bola je pada pada mobile mobile se maniya. Isa hala wngkha ha. Isa ani chala khali thaha, ani chala khali thaha, isa aro guli daini daitham kogo asta hor bai hor, mobile pinto lama niya ang, mobile lama kaikha. Posa bo tongo ani, mobile bo tongo lama niya. Koita guli khlaikha borok? Imono khlaijak no? Pasta. Pasta guli. Hingke norok Soilengta thana thangkha, wngko Soilengta hospital thangkha na? Thamani pore tabuk bo jaga phaijak? Tabo wngko Kholai. Kholai hospital no. Kholai hospital. Doctor rok tamo saka? Doctor rok samani boti tonga di ai hino chwng nai gana ai. Guli ki tabuk bini sak bisingo da guli ka kari kha? Guli to jepho chwng nai gana ai hino sajak. Acha, guli da phano kari ya kuna? Ehe. Kari ya. Nini bwsani bumung? Sada Mohan Tripura. Sada Mohan Tripura.